ar noson drybeilig o stormus. Mae Chiara di cyrraedd Caernarfon yn gynnar. Dim amheuaeth am hynny. Edwards a Thomas a Jones. Mae hwnna'n gampus. Oedd angen yr arbediad. A Bradley gafodd yr ergyd mewn. Symudiad campus yn doedd. Edwards, Thomas, Jones, Bradley, arbediad, pêl-droed gorau'r gêm hyd yn hyn. Mae Robles yn mynd eto, mae'r golwr wedi dod braidd yn gynnar. A mae'n gyfle fan hyn i Venables nawr te. Os oedd hwnna tu mewn, mae'n geco'r smotyn, mi oedd hi am ai. Mae reit ar yr ochr ac mae Leo igon agos i weld dydy, ond mae o'n disgyn i fewn i cwrs Cosby. Y dyn sy'n gydradd brif sgoriwr ar uwch gyngrair. Yr hoer bêl mor wyllt a llydan ag uchel ag y gallai fod. Oedd y gico'r smot yn un penderfyniad meddal barmi, oedd. Mae'r naill dim a'r llall yn gorfod di'r gwrthwynebwyr i weithio'n galed. Thomas. Dan bwysau. Dal i wneud. Gwaith da ganddo fo Noah Edwards! Am gol gampus. A nined i fod wedi ganmol o am ei waith amddiffynol. O le ddoth o. Mi ddoth o. Mi gyrhaeddodd o. A'r ergyd gywira bosib. A mae Caernarfon ar y blaen. Henry Jones! Arbediad ardderchog. Gan ddyn sy'n ond angen chwarter cyfle i danio. Wel, mae un peth yn sicr, allwch chi'n cwyno bod y brinder digwyddiadau. Henry Jones, Venables, nôl at Henry Jones, i gyfle fo! Ac unwaith eto, Noah Edwards am dacl. Am dacl. Seren yr hanner cyntaf, dim amheuaeth am hynny, mae'r bygythiad yn dal yn Smith. Jones! Venables! Dwi'n yn cam sefyll. Mae Venables dod o cefn yr amddiffynwr. Doedd ddim yn cam sefyll chweith. O, mae rai fo Sgorio, mae o'n gwbo. Henry Jones eto. Smith yn mynd amdani! A Kelly gafodd y peniad. A maen nhw wedi cael eu cyfleon. Bradley manteisio ar y camgymeriad. Mae Bradley am fynd i hun. Mae wedi gydna'r dderchog. Ydy wedi gwneud gormod! Tybet i'r adwy eto. Noah Edwards. Wel, oedd un ochr y cae llall a gwych gan Caernarfon. Ond hon oedd y siawns. Twyllo, dod i fewn. Rwan, twyllo eto, dod i fewn. A cael yr ergyd i fewn. Mae'r golwr wneud y ddau gau y rongol. Ond ydych chi jyst fel sef wedi codi byd bach mwy dros y goli. Mae Bale fan hyn i Venables! Mae di methu 3 cyfle. Ond oedd o'n gwybod y bydde'r pedwerydd yn dod. Dyna be di profiad. Ond dyna hefyd be di dawn. A mae'r Bala yn gyfartal. Ac i symio fyny, dyna di agwedd y dyn. Bob tro, byth roi fyny. Dwi'n yn cael amser i codi ben, dwi'n eisiau codi ben. Mae gen i mo'r teimlad bod y golwr yn canol y gol. Mae o'n mynd syth i'r gornel. Venables at Shannon. Shannon at Mendes. Nôl at Robles. Mae Venables yn y canol. Robles, Mendes, Venables! A mae'r 19 gol yn 20 gol. Y dyn oedd methu sgorio yn yr hanner cyntaf. Di gwneud ddwywaith yn yr ail hanner. A mae raid i chi ddeud, mae yna farc cwestiwn anferth uwch ben am ddiffyn Caernarfon fan hyn. Ddyle fo ddim di cael sgorio honno. Mae wedi gwneud. A mae'r Bala ar y blaen o 2-1. Thomas, dal i fynd. Mae'n cael ei gosbi. A mae Bradley di'r hwydo. Mae'n tynnu ar ochr y crys, dwi'n meddwl, dydy. Oh, Chris, you couldn't score in the first half, but you seemed to find your way in the second half there. Yeah, I was very conscious of that at half-time. There's a couple of obvious chances that I didn't put away, so pleased to put that right second half. When everything about the team during the second half just seemed far more determined.
Yeah, I think we had a slow start. Perhaps a couple of weeks break didn't do us too many favours, but I think, like I say, second half we came out and did better, and obviously got 2 goals, which is great. Felly Hugh, sut oedd y profiad cyntaf di wrth y lliw yma? Oedd yn anodd, tymod, disappointed efo'r canlyniad, yn meddwl y bechgyn di gweithio'n digon galed hanner cyntaf, wedyn oedd gen i gwynt ac a ni ddim chwarae ail hanner. Dwi'n gofod cymryd y gêm iddyn nhw ac arni ddim ac yn diwedd ni gael ei punisio amdan hynny. Ia, yn yr ail hanner, oedd hi mor syml a bod chi just ddim digon da heno? Na, ni ddim ennill yr ail bel ail hanner. Ond y 2 gol lawr y canol o'n ni, a mae hwnna ddim digon da, na ni edrych amdano fo, ond mae'r trydydd safle allan y ffordd i ni rwan, ond y 2 gêm ar diwedd y tymor, di beth bwysig rwan, ni'n gweithio allan pa system a pa chwaraewyr sy'n mynd i wneud oedden ni, ond na, fel ti'n dweud, yn siomedig heddiw. A be am yr ymoda, achos doedd heini ddim yn hawdd yn y gwynt a'r glaw chwaith? Na, oedd o'n mynd i siwtio nhw mwy na ni. Gan ni tîm sy'n trio chwarae pêl-droed mwy na nhw, a maen nhw hitio beli hir, a fel ti'n dweud, mae'n siwtio nhw'n well ac ail hanner, dyna beth sydd wedi digwydd yn da.